Halo keluarga sehat, balik lagi dengan saya Dr. Clara Oktaveni Parhat dari Keluarga Sehat. Nah, banyak banget nih pertanyaan yang sering saya jumpai mengenai batuk dan pilek pada anak. Nah, kali ini saya akan membahasnya. Saksikan terus ya moms videonya. Baik, ini untuk batuk dan pilek sendiri itu bukan sebuah penyakit atau diagnosa, melainkan merupakan gejala yang perlu digali lagi apa diagnosanya. Nah, batuk dan pilek ada yang ringan, yang biasanya disebut dengan common cold atau salesma. Ada juga batuk pilek yang lebih berat, yang biasanya dirasakan atau dialami oleh anak-anak terutama usia kurang dari 6 tahun yang dinamakan pneumonia. Pneumonia itu sendiri adalah infeksi bakteri pada saluran pernapasan bawah atau yang di paru-paru. Ini biasanya gejalanya lebih berat lagi. Biasanya disertai dengan sesak nafas, yaitu nafasnya cepat berdasarkan usia. Kemudian batuk pilek juga bisa disebabkan oleh adanya penyakit asma. Baik, untuk batuk sendiri itu tidak ada kriteria. Nah, namun perlu diwaspadai jika batuk itu disertai dengan tanda-tanda seperti sesak nafas. Sesak nafas di mana bisa dilihat saat bernafas ada cekungan di tengah dada, di mana di tengah tulang rusuk, di bawah tulang rusuk ini saat bernapas ada cekungannya pada anak. Kemudian bisa dilihat lagi pada cuping hidungnya, biasanya kembang kempis. Nah, itu tanda bahwa anak ibu dan bapak sedang sesak nafas. Kemudian apabila adanya kekurangan oksigen, di mana ditandai dengan adanya bibir, tangan, dan kaki yang membiru. Nah, apabila batuk yang dirasakan oleh si kecil sangat produktif, seperti mengganggu aktivitas makan dan minum jadi terganggu. Kalau ada tanda-tanda tersebut, langsung dibawa ke dokter ya mom. Baik, ibu bisa melakukan 3 cara. Yang pertama, perbaiki ventilasi udara. Yang kedua, sering diberikan minum, sedikit-sedikit tapi sering. Yang ketiga, hindari mengkonsumsi makanan atau minuman yang bisa menyebabkan batuk lebih parah lagi, seperti makanan yang manis-manis, yang berlemak, yang berminyak, yang lengket seperti coklat. Nah, untuk anak-anak atau bayi, biasanya usia 6 minggu atau kurang dari 6 bulan ada yang mengeluh, ibu bapaknya ya terdengar suara bunyi grok-grok saat bernafas. Sebenarnya kalau untuk bayi sendiri, memang untuk saluran pernapasannya itu masih kecil. Nah, nanti seiring bertambahnya umur akan melebar diameternya. Nah, pada manusia, untuk mengeluarkan dahak itu sebenarnya proses yang alami atau sering dilakukan. Tapi pada bayi karena salurannya sempit, jadi terdengar suara grok-grok. Yang perlu dikhawatirkan apabila bayi ibu atau bapak ada suara grok-grok, namun disertai dengan sesak nafas, seperti yang saya bilang, ada kekurangan oksigen, rewel, sampai tidak mau menyusu. Nah, itu segera ke dokter. Baik, untuk flu Singapura sendiri, biasanya pada ibu-ibu gitu ya, menyangkanya harus ada flu karena ada bacaan flu-nya kan di flu Singapura. Sebenarnya nama lain dari flu Singapura sendiri adalah hand, foot, mouth disease atau penyakit mulut, tangan, kaki. Nah, ditandai dengan gejala awalnya itu demam. Setelah demam, baru itu muncul
bintik-bintik kemerahan seperti lenting-lenting berisi air di sekitar mulut, di telapak tangan, dan di telapak kaki. Nah, untuk pengobatannya sebenarnya tidak ada antivirus yang khusus untuk flu Singapura ini. Dan juga tidak pakai antibiotik. Juga tidak ada vitamin yang khusus. Namun bisa untuk meningkatkan sistem imun. Jadi kita berikan vitamin. Nah, untuk flu Singapura sendiri itu akan berangsur sembuh atau membaik dengan imun kita sendiri, imun si anak itu. Nah, jika ada gejala anak tidak mau makan karena ada bintik-bintik di sekitar mulut tadi, ibu bisa mensiasatinya dengan makan makanan yang dingin. Karena kan rasanya perih, jadi harus makan makanan yang dingin atau yang tidak terlalu panas. Untuk flu dan batuk sendiri itu ada 4 penyebabnya. Yang pertama karena virus, yang kedua karena bakteri, yang ketiga karena jamur, dan yang keempat bisa karena alergi. Nah, untuk infeksi virus bisa dicegah dengan melakukan vaksin. Namun untuk penyebab yang lain tidak bisa dicegah. Jadi walaupun sudah divaksin influenza, namun anak juga bisa tetap batuk dan flu. Untuk vaksin influenza sendiri disebabkan oleh vaksinnya itu adalah virus influenza. Jadi disebabkan oleh virus influenza. Jadi untuk virus influenza bedanya dengan batuk pilek oleh virus yang lain, itu gejalanya lebih berat. Bisa dirasakan anak itu demamnya lebih tinggi, kemudian batuk pileknya sampai anak rewel, sampai tidak bisa makan, ada sesak napasnya juga yang lebih parah lagi.